Isor laga jonom din tu hoile sob para dangor din ase. Prithibi manu karone sob para bhal din ase. Isor laga jonom hua karone hi apni aru moi para salvation paise, pap para bachise. Ami khan ke bana Srishtikarta logote bhangi kene thaka sombandh, relation ke restore kuri dise. Isor laga jonom hua karone hi apni aru moi aji ononto jibon pai kene ase. Isor laga jonom hua karone hi aji apni aru moi laga akha, apni aru moi laga bhorosa, apni aru moi laga biswas jinda ase. If Jesus had not been born, our Bible would be untrue. Isor jonom nohoa hole tu apni aru moi para biswas kuri thaka Bible tu misa misi hobo thakise. Hoile bi Isor jonom hua karone he aji Bible hosa ase, jinda ase, jibit ase. Bible te Isu Christ jonom hua laga bishoy te besi prophecy hoi kene ase, bhavishyabani hoi kene ase. Bible te ami khan prophecy kora pai thake Isu Christ laga jonom laga bishoy te. Isor Bethlehem te jonom hobo, itu prophecy hoi kene thakise. Isor ekta virgin para jonom hobo, itu prophecy hoi kene thakise. Isor ekta Judah laga family para ahibo, itu prophecy hoi kene thakisile. Isor laga naam Emmanuel rakhibo. Wise men khan tai ke gift khan loi kene ahibo. Aru tai laga jonom laga din tu dukh laga hobo. Itu sob prophecy hoi kene thakise. There are 366 prophecy in the Old Testament concerning about Jesus Christ's birth. Isor laga jonom laga bishoy te, Isor laga death laga bishoy te, Isor laga resurrection laga bishoy te, Isor sorgo te joa laga bishoy te, Isor second coming laga bishoy te, sob prophecy hoi kene ase. Itu 366 prophecy khan majote 55 prophecy tu hole Isu Christ laga jonom te fulfill hoise. If Christ had not come or born, none of his prophecy would be accurate. None of them, there will be all false. Isu Christ jonom noha hole tu itu ekta bi fulfill nohobo thakise, aru itu sob misa hobo thakise. But the fact is, all of his prophecy is fulfilled to the minor details, every single of them. Ekta ekta prophecy tu hole fulfill hoise. Itu karone apni aru moi para biswas kora Ishwar tu hosa ase. Ishwar ekla eneka ase, tai laga bishoy te kora prophecy fulfill hoise de. Agar Ishwar jonom nohoa hole tu apni aru moi para biswas kora Ishwar tu, apni aru moi para biswas kora Bible tu misa misi hobo thakise. Ishwar jonom hoa karone he apni aru moi Parmeshwar Pita ke chinibo parise. Tai jonom nohoile tu apni aru moi Ishwar ke chinibo nathakise. Ishwar laga putra itu prithibi te aibo karone tai Pavitra Atma laga shakti para Mariam laga pet te conceive hoi kene itu prithibi te manu laga rup loi kene aise de. Apni aru moi ke bachabo karone, Ishwar laga prophecy fulfill kuribo karone, Isu Christ para koa laga kotha pura hoise. Ishwar bachan thakise, aru itu bachan tu hole manu hoi kene itu prithibi te jonom hoise. Apni aru moi laga usor te Ishwar dekhabo karone, apni aru moi ke bachabo karone. Itu karone he Ishwar heaven chari kene itu prithibi te apni aru moi laga majote manu laga rup loi kene jonom hoise. Aru apni aru moi para Ishwar ke chinibo aru janibo parise. Hallelujah. Aji Ishwar ami khan logote ase. Ishwar ami khan logote berai ase. Hallelujah. Ishwar jonom nohoa hole tu hole apni aru moi laga pap chema nohobo thakise. Ishwar jonom hoa karone he apni aru moi laga pap chema hoise de. Tai itu prithibi te aha tu hole apni aru moi laga pap ke maaf kuri dibo karone, chema kuri dibo karone, forgiveness dibo karone aise. Tai laga manu, murei thaka manu khan ke bachabo karone tai aise. Tai laga bacha ke restore kuribole tai aise. Isor aha karone apni aru moi eternal life paise. Isor etu prithibi te aise, etu karone apni aru moi bachi kene ase. Isor etu prithibi te nahile to hole ami khan hodai hodai Isor para alag hoi kene eternal death te mori jabo thakise. Isor aha reason to hole, karan to hole ki ase? Apni aru moi ke pap para bachabole, apni aru moi ke death para bachabole. Isor laga artha ase nijor manu khan ke bachabo. Jesus means savior, deliver. Ami khan ke rescue kora, ami khan ke bachabole aha. Etu prithibi te tai laga morom dekhabole apni aru moi laga majo te aise de. Tai para ami khan ke bachaise aru apni aru moi ke notun jibon dise. Apni aru moi etia hodai karone tai laga ekta bacha hoi jaise. Etia apni aru moi ketia bi pap para na moribo. Apni aru moi para ananto jibon pai kene ase. Agar apni agar aji pap chema pai kene nai, apni Ishwar ke napai kene bohi ase koile, biswas korile bi, grohon korile bi, Ishwar jonom hua tu hoile apni aru moi ke eternal life dibo karone jonom hoise. Ahibi, aji Ishwar ke biswas kori lobo aru grohon kori lobo.